Kurangnya partisipasi warga dalam menentukan pilihan di Pemilukada 2020 di Banjarmasin tentunya menjadi harapan besar agar partisipasi warga ini kada berimbas pada pemilihan legislatif atau di pilkada nantinya. KPU pun diminta untuk lebih menggiatkan lagi sosialisasinya supaya ada gerakan dari warga untuk berpartisipasi menyalurkan hak memilihnya. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Kurangnya partisipasi warga dalam menentukan pilihan di Pemilukada 2020 di Banjarmasin tentunya menjadi harapan besar agar partisipasi warga ini kada berimbas pada pemilihan legislatif atau di pilkada nantinya. Warga pun bisa kembali berpartisipasi untuk menentukan pilihannya sebagaimana sebelum adanya wabah virus corona. Demikian diharapkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 21 Desember 2020. Politisi PDI Perjuangan ini pun berkeyakinan bila turunnya partisipasi warga turun ke tempat pemungutan suara lantaran adanya wabah virus corona. Kekhawatiran ini pun dinilai cukup beralasan karena bisa menjadi klaster baru, yaitu klaster pilkada. Tugiatno nang mengaku melihat langsung ke lapangan menyatakan bila partisipasi warga memang sangat jauh menurun bila dibandingkan dengan pilkada atau pileg sebelumnya. Tugiatno pun berharap di tahun 2024 mendatang partisipasi warga bisa kembali pulih untuk menyalurkan suara. KPU pun diminta untuk lebih menggiatkan lagi sosialisasinya supaya ada gerakan dari warga untuk berpartisipasi menyalurkan hak memilihnya, sehingga wakil rakyat nang duduk nantinya di Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, ujar Tugiatno, adalah murni dari hasil pilihan warga nang tentunya kada mengindahkan protokol kesehatan. Dan saya sendiri selaku wakil atau wakil masyarakat melihat secara langsung partisipasi masyarakat memang sangat menurun. Ya, saya berkeyakinan alasan mereka karena pandemi ini. Kita mengharap ke depan di 2024 partisipasi masyarakat bisa pulih seperti semula. Harapan kita KPU bisa melakukan sosialisasi yang lebih intens lah ke masyarakat, bahwasannya saat pemilihan begitu kan hak masyarakat untuk memilih wakil-wakilnya.